Sungguh gila, anak ini sedang menuruni sebuah lubang yang sangat dalam di sebuah goa. Selangkah saja salah, maka nyawanya akan melayang begitu saja. Mereka harus berhati-hati karena dinding lubang itu sangat licin. Benar saja, pijakan anak itu pun longsor dan mengenai pamannya di bawah sana. Tapi gilanya, teman wanita mereka sangat lihai dan bisa menuruni lubang itu dengan santai. Hingga akhirnya mereka pun pelan-pelan turun ke bawah karena takut tali mereka tak cukup sampai ke bawah sana. Namun saat pria ini mengoceh dan tak fokus, ia pun tergelincir dan terjatuh ke bawah sana. Ini sungguh gila. Untungnya ia tergantung dan diselamatkan oleh tali yang terhubung dengan tubuh teman wanitanya. Namun masalahnya kini pria itu tak bisa kemana-mana karena ia mengambang di tengah lubang. Mau tak mau wanita itu harus memotong tali pria itu atau mereka semua akan jatuh ke bawah pula. Mendengar hal itu, pria itu berteriak dan memohon untuk tidak memotong tali miliknya. Dalam hitungan detik, tali itu pun dipotong dan untungnya pria itu jatuh tak